Asosiasaun Ami Família Militár Assuain, AFAMA, no Feminina F-FDTL, ofisialmente halo abertura ba Tasa Futsal tinan 2022. Serimónia abertura Tasa Futsal Asosiasaun Ami Família Militár Assuain, AFAMA, no Feminina F-FDTL ne'e realiza iha Kuartél Jenerál F-FDTL Fatuhada, Dili, tersa-feira, loron 4 fulan Outubru, tinan 2022. Tasa Futsal tinan ne'e partisipa husi klube 45, kompostu husi klube mane 32 no klube feto 13. Sekretária Jerál AFAMA, Amélia Manola de Rosário hateten, objetivu husi eventu ne'e atu hametin amizade entre juventude sira no promove talentu juventude iha área futsal. Objetivu husi eventu ida-ne'e simples de'it, maka atu hametin de'it amizade entre juventude sira, promove talentu juventude nian iha área futeból, liuliu iha futsal. Ohin ha'u-nia kolega husi JHD, Tenente Marques, ko'alia barak ona kona-ba preparasaun no buat hotu-hotu ne'ebé mak hala'o atu hala'o durante eventu ida-ne'e. Iha fatin ida-ne'e ha'u ko'alia de'it em nome da AFAMA, ha'u atu agradese espesiál ba instituisaun F-FDTL, tanba fó ona kampu no suporta tomak hodi bele realiza eventu ida-ne'e. Ha'u-nia agradese boot espesiál ba Feminina F-FDTL, simu ona AFAMA nia konvite hodi faz parte eventu ida-ne'e. Ha'u-nia agradese mós, ami-nia agradese mós espesiál ba JHD, tanba sai ona ami-nia event organizer. Ami-nia, AFAMA nia agradese boot tebetebes ba doadores sira, sein ita-boot sira-nia kontribuisaun eventu ida-ne'e sei la realiza. Ami-nia agradese ba klubu, 13 klubes femeninas nian, ne'ebé mak ho entuziazmu simu ona ami-nia konvite hodi mai rejistu. Ami-nia agradese ba 32 klubes femeninus, iha ne'ebé barak liu maka klubu husi liga sira. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia prezensa. Ha'u fiar katak eventu ne'e sei rame ho ita-boot sira-nia prezensa. Iha fatin hanesan reprezentante Vise Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Koronél Guido de Oliveira reafirma, eventu ne'e atu hametin liután lasu amizade entre joven ho joven no grupu ho grupu. Ba joven sira nia dehan tan, eventu ne'e hanesan eventu ida atu espresa talentu no prepara an partisipa eventu internasionál sira. Nia husu ba joven jogadores sira atu labele hamosu konflitus durante jogu. Husu ba ita-boot sira, liuliu ba jogadores sira, kria ita-boot sira-nia lasu amizade. Kria ita-boot sira-nia kooperasaun ba malu. Atu nune'e ita-boot sira bele sai jogadór ida ne'ebé naran boot iha Timor. Jogadór ida ne'ebé sai naran di'ak iha Timor, liuhusi talentu hanesan ita-boot sira atu hasoru hahú orsida. I jogus hanesan ne'e sai jogus ida ne'ebé ita kria ita-nia amizade hodi labele hamosu konflitu ruma iha jogu. Iha abertura ne'e akontese jogu dahuluk entre ekipa feminina Mochila FC no Estrela Baguia. Entretantu, ekipa mane mai husi ekipa Aserman kontra Gamer FC. Husi jogu ne'e, ekipa feminina Mochila FC no Estrela Baguia remata ho rezultadu empata ho skor 2 a 2. Entretantu, iha jogu ekipa mane ho rezultadu klubu Gamer FC halakon Aserman ho skor 2 a 0. Reportajen Celeste de Jesus, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.